Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini saya akan ngoprek kijang saya lagi nih. Ini tadi saya panasin kok tiba-tiba ada suara berisik dari mesin ya. Ini mau saya periksa. Ada kayak suara ngorok gitu, krok krok krok, cuman nggak tahu di dalam mesin apa di luar daerah luar mesin apa di dalam mesin gitu. Suaranya kayak ngorok-ngorok gitu, krok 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 gitu. Jadi ini sangat mengganggu atau kita was-was ya. Saya aja nyampe deg-deg ini, kok tiba-tiba kayak gini gitu. Coba kita hidupin ininya, mesinnya dulu. Kita ke ruang mesin. Dia kalau lagi ini belum nampak suaranya. Kalau dilihat sih untuk di awal normal ya, cuman nanti nah nggak kedengeran, kruk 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 kruk. Kadang hilang, kadang muncul gitu. Sebenarnya kalau ini ditutup, kalau mau mati berarti normal. Nah, normal, nggak ada kebocoran. Cuma ini suara yang biasanya kalau habis digas. Ya kayak ngorok gitu. Untuk mesin sih langsam ya, cuman kayak ada suara ngorok-ngorok gitu. Kayak ada yang kering gitu. Ini kayaknya di luar ini. Ini untuk sementara. Oke, kita matiin dulu. Ini kayak di luar gitu. Ini coba mau saya lepas dulu fan bel ini. Mau saya coba lepas fan bel apa kompresor AC nya ini aus, apa yang lain ya. Kita mau cek puli-puli. Alright. Oke, jadi kita akan lepas fan belnya dulu ya.
pulinya masih bagus. Kita lepas fanbelnya. Ya, setelah dilepas coba kita hidupkan. Ya guys, sebenarnya untuk fanbel ini ya, fanbel jika AC nggak digunakan, untuk fanbelnya dilepas nggak apa-apa karena nggak fungsi juga ya. Ya terserah kita mau dipasang apa enggak, kalau enggak apa-apa, enggak ngaruh gitu ke yang lain, kecuali AC dipakai iya gitu. Jadi kalau tetap dipasang kan ada puli yang jalan sama ke kompresor itu. Kayaknya udah hilang oroknya, mau tahu minyaknya di pulinya itu. Ya ini mau saya kasih minyak, minyakin ya. Sepatu kering sininya, seharusnya stempet grease seharusnya, jadi biar enggak berisik, enggak ada suara. Oblak belum oblak ini.
halus, nggak ada suaranya, masih bagus bearingnya, kelaharnya, lahar. Oke, mau kita pasang lagi.
kita akan hidupkan. Apakah masih ada setelah dikasih minyak? Kita cek dulu. Ya, suaranya sudah hilang. Ternyata puli setelan fan bel itu yang laharnya kering, jadi saya kasih minyak. Oke, semoga bermanfaat video ini. Cukup sekian ya. Jangan lupa subscribe, share, dan like. Oke, terima kasih sudah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.